Mikil þorskveiði hefur verið undanfarna vikur hjá smábátunum á Suðurnesjum. Fjöldi báta sem gera út frá Sandgerði hafa gert það gott og jafnvel slegið Íslandsmet eins og þegar Addi Afi GK fékk tæp 24 tonn í róðri, reyndar í tveimur sjóferðum sama daginn og með aðstoð frá öðrum báti í þriðju ferð. Magni var svo mikið og fiskurinn stór. Aflaverðmætið var 8 miljónir króna takkverir. Svipa varp á teiningnum hjá mörgum öðrum bátum. Að sög Guðjóns Bragasona hafnavarðar í Sandgerði hefur enn gefið vel en þó hefur bræla komið í veg fyrir sjósókn einhverja daga. Guðjón sagði að veiðin væri meiri núna en undanfarin ár bæði hjá línubátunum og á önnur veiðarfæri. Skipverjar á línubátnum Muggi KV en hann er einn af mörgum bátum sem hefur gert það gott að undanförnu tóku þessar myndi fyrir okkur í róðri fyrir nokkrum dögum. Þar má sjá þá félaga Jóhann Jónsson skipstjóra og hásetana Gunnar Jóhannsson og Torfa Torfason í fínu veðri á miðunum út frá Sandgerði draga væna þorska upp í bátinn og innanum má líka sjá risavaxna ufsa og fleiri tegundir. Flotta myndir á sjó. Sjómennskan ekkert grín Þó skildi ég sigla eilífan aldur Ef öldurnar breyttust í vín Þó skildi ég sigla eilífan aldur Ef öldurnar breyttust í vín Já, sjómennskan ekkert grín Já, sjómennskan Yeah, this morning, yes, your men's got it.